Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Vamos, vamos, llulla maqella, mataqllatanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya riki chay karamuchkanchikña Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 11 junio killa wawqillaykuna pallaykuna 11 junio killa. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kaypiña tarikullachkanchik wawqichallay panichallay. Bien, entonces rimariykuna kachkan riki kunan tutapaq achkallaña horanchik 8:07 8:08 de la noche. Taytanchik sutinpi rimakuykullay, a ver, willakuymanñataq yaykullasunchik riki. Kay llaki willakuypas wawqillaykuna pallaykuna autoridadninchikkunamá. Kay llaki willakuytaraq chaymantaña arroz willusmanta rimasunchik. Kay llaki willakuy chayamun, mana nisyu llakichu, sino un problema más que nada de corrupción wawqillaykuna pallaykuna, pero parteqa llakiya, porque imam pasakun según kay denunciaman hina wawqillaykuna pallaykuna, kay 2018 watapirqa yaqa hayka 8 wataña pasaron. Gobierno regional qullqita pagasqa 210,000 soles nisqanta iskay chawpin hectárea allpapaq wak Campanayuqpi, distrito de Carmen Alto ukupi. Chay allpatas wawqillaykuna pallaykuna conseguinman kasqa musuq kamal nisqanta rurachinankupaq, kamal de Ayacucho, un moderno planta kay uywachakuna wañuchinapaq, chaymanta sanuy sanuychankunalla riki lluqsimunanpaq sumaq analizasqa, porque a veces riki qutuntinkunapas qutuntinkunatapas nakarqarinkum riki wawqi. Entonces chay nichkan pagasqaku chay allpapaq kay distrito Carmen Alto Campanayuq lawpi iskay hectárea chawpinpaqraq, huk chawpichallaña faltan 3 hectareapaq. Chaytaq servikunantaq kasqa kay planta de tratamiento de agua potable nisqanpaq. Mana kamalpaqchu, sino agua kamalpaq nirunchikchus. Agua de tratamiento de agua potable nisqanpaq kay proyecto Cono Sur. Kamalpaq huknin kachkan kamalpaq wawqillaykum kaytaqa primero kay namantaraq kay yakumantaraq chaymantaña chay kamalmanta ya. Porque iskaymi kaypi kachkan willakuy. Entonces nichkanchik kay gobierno regional si wawqillaykuna pallaykuna 210 soles 10,000 solesta rantisqa allpata kay Carmen Alto lawpi waka Campanayuqpi yakupaq wawqillaykuna pallaykuna chay pozo ruwanankupaq planta de tratamiento chay chuya yakucha kay Huamanganchikman riki kay sur lawkunaman chayananpaq. Pero manas chay allpata autoridadkuna ay mismuchu manas ay mismuchu qillqasqaku kay transferencianta hinaspa registros públicosninta. Mana chayta ruwasqakuchu. chay qullqita pagaykusqaku hinaspalla riki dejarusqaku. Y chay dueñoñataq vivo vivo wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué tal dueño? Vivo vivo dueño imata ruraron? Rantikurusqa. Kunanqa chay allpas kachkan huk dueñoyuqña wawqillaykuna pallaykuna. Y ña riki Contraloría kayta qatiparunña, seguramente partit pasaykun Contraloriaman, Contraloriapas kikillanmantaq mana, sino siempre kachkan riki Contraloriaman willaqnin riki gobierno regionalpi chik chaypi llamkaq hukaqnin riki yachan chayta hinaspa riki willaykun. Contraloría, a ver, ciertochu nispa taqwichakuykun hinaspa tarirun. Ña opinionta nin ña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa mana chaypi aclaranchu chay allpata reclamanqakuchu manachu, reversionta ruwanqakuchu manachu, porque musuq dueñoña kachkan, chay musuq dueñoqa ña wawqillaykuna pallaykuna ruwakurunña ya. Chay allpapiya ruwakurunña wawqillaykuna pallaykuna. Ña yachachkanña, ña hukpaña riki huknin dueñoqa rantiqa apapurawan rurarun wawqillaykuna pallaykuna. Y kay ima situacionpiraq pasakunqa, porque chay servikunan karqa riki kay planta de tratamientopaq, chaymanta chay kamalman yakupas hamunanpaq, kay huk sur lawkunaman yakupas hamunanpaq nispa nichkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Así que kayta willamuchkaykichik, kay kaynakunam pasakun kay gobierno regional ukupipas. Chay rantiqninchiki lluqsi imarullan hinaptin riki wawqillaykuna panichallaykuna huk yaykuqa riki manaña yachaspa manaña seguimientota ruwa imarqañachu. Hinaptin ya kayqa pasakuchkan riki, a veces chaynam chay cambio de personal nisqanpi pasakuq riki wawqillaykuna pallaykuna qhipayaykuq manaña yachanñachu. A propósito pues dejarunpas utaq riki oh chayqa ñuqapa ruwanaychu, completotachik dejanman karqa nispakunapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan wawqichallay panichallay. Chaynan kachkan wawqichallay panichallay. Kay programallanchikpi kay allpapas gobierno regional rantisqan chay vivo runa, vivo vivo runa wawqillaykuna pallaykuna. Ar imaynama rantikurqa estadoman hinaptin riki mana apurawpi transferencia ruwasqankupi chay registros públicos nisqanman apaykunmanku karqa, chayta mana apurawmanchu ruranku. A veces chaykuna presupuestopaqya mana chay presupuestokunata riki conseguirqachu riki chay responsable y chaynapi wawqillaykuna pallaykuna chay allpapas hukpa hukpa makinpiña. Bien, más rimari wawqichallay panichallay, más rimari. Mamallay, mama imach pasakuchkan kaypi kunallan kayta ñawinchasunchik. A ver, chaymi churachaykuchkasunchik. Chayñataq riki kay kay willakuypas chayamun Arequipamanta wawqillaykuna pallaykuna. Arequipamanta rim kay willakuy chayamun. Arequipapis rurachkanku justo nichkarqanchik arroz villosmanta rimasun nispa. Primer festival de arroz, qallaykunku primer festival de arroz nisqan imayna kay Huamanganchikpi festival de papa, festival de choclo, festival de trucha. Aunque festival de trucha sutillanmi wawqillaykuna pallaykuna, más bien chay festival de truchapiqa imam pasakunan promoción del producto, pues aunque rurachanku ya pukllaychata challwa. Por ejemplo, imata ruranmanku al mejor truchón premiota qunmanku rikaw chay uywaqkuna apamunman riki alli allin truchata. Premio al mejor truchón, creo que huknin hamuq alcaldetachus chayta opinionniyta quykusaq hinaptin a ver ruwanqaku kaypi anunciachkaniña. al mejor criador de trucha y al mejor truchón, truchón nichkani, chay truchata alli allin machullay machu 2 metros, 2 kilos, 4 kilos, 5 hayka kilokamay chayarachinqa, pero huk lawkunapi chaynakunata ruranku, Festival del Zapallo, el zapallo más grande. Machullay machukunata zapallokuna rurachinku, Festival del Choclo chaypipas premianku kunanqa, Festival de la Trucha. Claro, truchataqa riki preparaytaqa preparankuchiki, pero no hay nada, no hay incentivo, más bien feria o clase actividadkuna ya sutillan. Únicoqa riki chay trucha challwayllachik imaña chayqa. Kay waka Arequipapiqa ima apakunqa Festival del Arroz, Festival Regional del Arroz. Primer festival, seguramente kunan wata qallarishkanku, hinaspa watan watanña ruranqaku. Chaypis wawqillaykuna pallaykuna rantikunqaku arrozta directo, imaynan kay Huamangapi gobierno regional organizan, chacra a la olla nispachu? Ajá, chacra a la olla del arroz wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi apakunqa riki kay domingo, hamuq domingollata paqarin minchalla wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa rikachan jueves, paqarin viernes mincha, sábado y chay hatiqllanta wawqillaykuna pallaykuna, así que domingo 14 de junio apakunqa kay primer festival regional del arroz wak Arequipa lawpi, allinmi chay actividadkuna wawqillaykuna pallaykuna, llaqtanchikkunapis apakunmika. Festival del Choclo, Festival de Papa, Festival de Trucha, Festival Charquicanca, Festival de papas nativas, uf, festivalkuna ima sutiyuqkuna kakunpas. Entonces chaypi riki rantikunqaku baratuchallapi arrozta wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi apakunqa riki kay distrito Cerro Colorado nisqanpi Arequipapi, Plaza Principal de las Américas, distrito del Cerro Colorado, desde las 6 de la mañana hasta las 4 de la tarde. Chaypi riki llapa productores de provincia Camaná, Islay y Castilla, chaypi miki arroztaqa ruruchinku riki yaku na mayu patanpi, mayu patanpi miki pampa kachkan imaynam kay muyurina chaqu chayna vallechankuna, anchaypi miki arrozqa riki chay yakuwan wawqillaykuna pallaykuna rurukuchkan, yakupi, yakuchapim arrozqa rurun, suavichalla ninkumiki, chay chakipi ruruqñataqsi que anku arroz, morocho. Entonces paykuna rantikuchkanku, rantikunqaku nisunchik, rantikunqaku baratochallapi chay arrozninkuta, hayninpapas arrozkunata pampakunamanraq tallikachanku chay parota ruraspa, paro agrario nisqanta ruranku, productores de arroz principalmente, y chayta compañankuta wakiq productorkunapas, kay Huamangapiqa manam rurarqakuchu mayqinpas. Y bueno, kunanqa riki gobierno chiki hasta riki chay produccionninkuta rantikun chay excedente nisqanta, kunanqa chay programakunaman chik arrozta aypamunqa riki. Señor gobierno. Kaypi nichkan, kaypim riki qawachisunchik alli allin arrozkunata, productorkuna apamunqa chay llamkasqankuta, así que rinapaq allinyá kachkan, pero carruchanchik, carruchawan rinaq, carruchata contratayku rinaq, porque rinki hawakuqlla yanqa chay gastaq rinki, claro riyta munaspaqa ya. Pero sichum carruchaykiwan rinki, un camionetita, un 4x4, un station wagon, chaypi chunka sakullatapas apagamunki riki baratowan wawqillaykuna pallaykuna rantikunaykipaq, rantikunaykipaq ya. Así que willamuchkaykichik wawqichallaykuna panchallaykuna, a ver, negociantes, negociantekuna, chay curiosokunaqa pasawaqchikpas hinaspaykichik chay chaymanta riki arrozta qhipikaykaramawaqchik, kaypiqa riki tumpa menoschapiña rantichakunkichik riki, wakpiqa más baratoniq kanqa. Chay nichkanku chayta riki apaykuchkan Gerencia Regional de Agricultura, paykuna tanqaykuchkan wawqillaykuna pallaykuna, hinaspaqa yanapanqa seguramente pasajenpi imankunapipas, chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay ruray puntaman apasqa kanqa. Así que wawqichallay panichallay, venta directa saconpi wawqillayku, saconpi arroz kakunqa, chayñataq kanqataq gastronomía, degustaciones gastronómicas, concursos, exposiciones comerciales, presentaciones culturales, chaykunapas. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki kay fenómeno del niño, super niño nisqan, kay super niños kay 1950 watapi kasqa chayna nisyu nisyu Chay 1950 watapi nisyu nisyu super niñomantapas más nisyuraqsi kanqa. Entonces sapa hayka watamantataq kay super niño kachkan. Chay 1950 watapi chaypiqa riki a ver, taytanchikkunapa tiemponpi, abuelonchikkunapa tiemponpichu kanpas. 1950, 60, 70, 80, 90, 2000, claro. Entonces, chay watapi riki nisyu apakusqa kay fenómeno del niño o wawqillaykuna pallaykuna chaypi kachkanchik registros históricos periodicokunapi imayna destrucción apasqantapas. Kunan kay Administración Oceánica, chayna sutin, Administración Nacional Oceánica Atmosférica del Departamento de Comercio de Estados Unidos, chay Departamento de Comercio ukupi kasqa kay Administración Oceano Nacional Oceánica nisqan, más riqsisqa como NOAA. Chay NOAApis niykaramunkuña kunan punchaw conferencia de prensata ruraspan ñam kay fenómeno del niño, super niño hawanchikpiña, ari kay pasaq watakunapiqa fenómeno del niñollas kasqa, pero chay fenómeno del niño allinchatam norte lawkunata waqaykachirqa chay niño costerokunapas. Kay Perupiqa pantachkankuchusmi chay fenómeno del niño, super niñota niño costerowan, ¿ah? Kaypi nichkan chay NOAA ñam qallaykunña chay fenómeno del niño, super niño nisqan. Chaysi rupay kanja wawqillaykuna pallaykuna kay lamar qucha law, principalmente kay Limamanta wak norte lawman, zona ecuatorial chaykunapi nisyu rupay kakunqa, lamar quchapas quni qunicha kanqa y chaypi riki cambios kanqa riki, wakin chiri challwakuna wañunqa, quni challwakunañataq chaypi riki miranja. Tremendo cambio nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que kunan 2026 pi qallayku hinaspas tukunqa kay 2027 watapi. Ña hawanchikpiña kachkan, pero ichaqa niwachkanchik kay noviembre killamantas, o sea, noviembre, diciembre, enero, chay kimsa killas nisyu nisyu rupay y chaqwa kakunqa nichkanqa. Chaqwa nispaqa paras ya, paraspa riki lluqllakuna apakachanqa, inundaciones, etcétera, etcétera. Pues wawqillaykuna pallaykuna parawanqa. ¿Ah? Entonces, más fuertes kanqa kay noviembre killamanta, noviembre, diciembre hasta enero 2027. Kay 2000, kay 1950 watamantapas más fuerte suraqmi kakunqa nispa niwanchik wawqichallay panichallay kay NOAA nisqan Administración Nacional Oceánica Atmosférica, Departamento de Comercio, Estados Jodidos. Chaynallataq riki kay seguramente wawqillaykuna pallaykuna chayraq riki kay ENEM, Instituto Nacional Fenómeno del Niño nisqan kaykunata riki qawarinqa hinaspa seguramente paqarin minchakuna kay punchawkunapi publicamunqaku. Kaypiqa nichkanku niño costero, niño costero nispataqmi, aunque kay punchawkunapas niño costero kachkan nichkantaq, bueno, en fin, pero según kay willakuymi hinaqa chay super niño nisqansi, mana chay fenómeno niñollañachu. Así que cuidakunanchik wawqillaykuna, pero cuidachakunanchik yanqañataq ima chaqwapas qawanchikpi kaymachkanman, lluqllakunapas apakacha ima wachkaswanchik. Y chayqa mana allinchu riki wawqillaykuna, mana allinchu porque llakiytam apamullawaswanchik. Bien, chaynaqa wawqichallaykuna panichallaykuna willakuy riki, willakuy kunan kay noticias nacionales nisqanmanta rimarisunchik. Primero tayta Pedro Castillomanta. Pedro Castillo riki huktawan presentaykurunman kasqa chay indulto presidencial nisqanpaq riki. Ña suqtataña, ya está suqtaña, suqta kutitaña presentarusqa. Haynipakunaraqmi chaymanta rimay kachkarqa, informekunapas lluqsikachamuchkarqa, pero chaytamiki hasta chay informe ruwaqnintapas qarqurullanku riki trabajomanta. Chay gracia presidencial Ministerio de Justicia nisqanmansi riki kaqlla apaykunku suqta kaq pedido de indulto presidencial nisqan ruraykunanpaq kay Pedro Castillopaq Pedro Castillopaq favorninpi. Pero ichaqa kay comisión niykurun inadmisible manam nispa, manam chaskikimanchu ni. Si bien es cierto documentotaqa chaskiykunya, pero niykurun riki improcedente o inadmisible ni mana improcedente, inadmisible nispa riki niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Qamqa ñam condenasqaña kachkanki nispa, pero kay tayta Sánchez yaykuruspaqa indultaykusaqmi nichkantaqmiki. Entonces, chayna pasakuchkan tayta Pedro Castillowan, pero manamiki huchanmantachu pagachkanqa uchku wasipiqa, sino yanqa papelcha leychaykusqantawan leychaykusqanmantamiki. Pero chay papelta leespan chiqaptapuni chay golpe de estadota ruranman karqa, hinaptin ichaqa riki, chay golpe de estado rurasqanmantami uchku wasipi tiyachkan niswanchik riki, kunanqa manamiki intento de golpe de estado o kayna huñunakuykuspa golpe de estado ruranapaq chayta chaynanpachawanmi kay sentenciaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kay tayta Carhuancho, Carhuanchotapas qarqurullanku wawqillaykuna pallaykuna trabajonmanta imaynanpi porque pay riki mana chay ley procrimen nisqanta llamkachiyta munarqachu. Criminalkunapa favorninpi kasqanrayku. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna suspendiykunku suqta killapaq suspendiylla riki, pero chayqa qarquruy hinañamiki. Chaymantaqa manaña kutiykachiyta atinqakuñachu. Chay tayta juez Richard Concepción Carhuancho payta riki wawqillaykuna pallaykuna suspendiykunku hinaspataq riki kay mama Dina Boluartepa waw turin Nicanor Boluarte paypa fotonta riki huk diapositivapi riki chay exposicionpaq churaykunman karqa chay curso virtual nisqanpi y chaymanta riki disciplinachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ejemplotaqa riki como payqa como dictan clasita nispaqa riki churanmanchik. Kaywanqa yanqaya riki wawqillaykuna pallaykuna qarquchkanku alli allin juezta, derecho juezta, wakiqkunaqa riki winku winku chay corrupto juezkunam chay jueces cuellos blancos nisqankunataqmiki. Paytaqa mana chay ley pro crimen nisqan llamkayman churachisqanmantam chay paytaqa, pero mana directo chaywanqa riki atirqakuchu, más bien riki funcionaron kay Nicanor Boluartepa chay diapositivan churachay chay fotonta diapositivaman chay dictananpaq churachaykusqanpi. Chay hasta chaychakunata sirven wawqillaykuna para disciplina o sea, el colmo wawqillaykuna. A propósito de kayqa kay Junta Nacional Justicia chaytaqa rurachkan. Seguramente kaypi riki llamkachkan fujimorismo chay chaynallataq riki kay napas rikaw chay tayta Nicanor Boluartepa partidarionkunapas y chaykuna llamkachkan hinaspa riki chay Junta Nacional Justiciaman riki como paykuna debichkan chayman chayman chay cargon churasqanmanta, o sea llamkay qusqanmantaya. Entonces, como Junta Nacional Justicia riki kasuchakuchkan riki favores políticos nisqanta riki pagachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kay tayta machuchapas illanqas riki Vaticanota tayta Papa Romawan kay Papa iman sutin Pedro mana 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 kay Papa Roberto, Roberto, aga, Papa Roberto riki. Wawqillaykuna pallaykuna kay Papa León XIV, León XIV taqmi Roberto paymansi visitanqa riki parlarinanpaq invitamuchkansi wawqillaykuna pallaykuna chaypaqsi riki ña presentaykunña permisawaychikyá nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Apakunqa riki kay Papa León XIVwan huñunakuy haykapitaq chay kachkan entre 15 a 19 de junio ña hamuchkanña, hamuchkanña kay huknin semanallaña lunesllamantaña. Entonces ña permisonta riki autorizacionta riki mañakuchkan seguramente quykunqaku rispa pasearikamunanpaq puririmunanpaq tayta papapa makichanta muchaykamunanpaq porque papapa makintaqa muchapayankumiki. Chaynata riki nichkan kay audiencias kachkan jueves 18 paq, pero pay riki 15 manta rinan chaypi riki qunquraykus rizakunan riki, chaynachu ruwanku imaynachi kanpas papa visitaypa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces 15, 16 a 17 kimsa punchaw Romapi riki parlarinqa imakunamantapas hinaspa kay 18ta riki chay audienciapi papawan parlachaykunqaku unos media horita, una horita hayka horay parlanqaku. Chaymantaqa 19taqa riki chay kamas parlaykuspalla kutikamunqa wawqillaykuna. 19taq kaypiña tarikunan. Ña congresopa makinpiña nichkan kay Papa León XIV watukunanpaq. Kunanñataq ya rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay fraudemanta, fraude qallakaykamun wawqillaykuna pallaykuna. Fraudem qallakaykamun. Chaymi kay fraudekuna qallarimusqanrayku wawqillaykuna pallaykuna ima pasakuchkan de que autoconvocatorias y chaynataq kay JP partidarionkuna convocamuchkanku wawqichallaykuna panchallaykuna imapaq toma de Lima nisqanpaq. Posiblemente movilización nacional karunqa kay defensa del voto rural o voto regional nisqan respetachinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Entonces chaypaq ña riki kachkanña preparativos, ña kachkanña wawqillaykuna pallaykuna rimarikuna imaynaya chay karunqapas. Chaysi riki kunan chaywanraq qallaykusunchik, chaymantaña kay wakiqnikunamanta rimasunchik, kunan completochata rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki wawqichallay panichallay hasta alcalde Limapas rikunallan maytaq chay Renzo Reggiardo chaywan qallaykusunchik. Renzo Reggiardo, actual alcalde encargado de la Municipalidad Metropolitana de Lima, wawqillaykuna pallaykuna qayachkan riki o nichkan willakuchkan, mana qayachkanchu sino willakuchkan imapaq. Prohibido o marchas en el centro histórico de Lima. Centro histórico Limapim kachkan riki kay Palacio Legislativo, chaynallataq riki Ejecutivo. Entonces, ama palaciota chaynallataq kay Congresota riki kañaykunankumanta, kaytapas kañimaykunqakupas riki. Entonces, ama chaykuna pasakunanmanta wawqillaykuna pallaykuna, imaynam chay tayta porque manam kay Limapiqa chay marchakuna kanqachu nispa nirqa, hinaspa prohibichirqa, y chayna kunan prohibichichkan. Kay prohibicionwanqa ima pasakunqa? Chay cuentowan riki deteninqaku runakunata. Pero qué raro, qué sospechoso wawqillaykuna pallaykuna kay Renzo Reggiardo chaynampata riki nichkan. Porque achkaña movilizacionkuna karun centro históricopiqa, imaynanpitaq paykunataqa oye, está prohibido nispa mana nirqachu. Imaynanpitaq mana nirqachu wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan kay andinokuna risunchik Limata hinatin chaypaq prohibido. Limeñokuna movilizacionta ruran, chay susiqa bienvenido. Entonces chayqa ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna ariki imaninkum chayta chiqnipakuy aw. Chaymiki chay. Andinokunata riki mana Limapi kananchikman, por ejemplo, porque, porque chaywanmiki chay jodikurun. Puniñukuna riki toma de Limawan hikutakulla hinaspa riki wakmanta hasta hasta harqumunkuraq riki waka Limamanta riki puniñukunata. tinkunan porque rin campañanta ruraspa Punuta, chaqaya porquita qarqumunku wawqillaykuna pallaykuna. Qarqumunku porque escapamurqa. Igual chay huknin periodistapas rin rikaw chay na chay Pillis Buter nisqan rikaw. Chaypas yanqakunata puniñukunamanta rimasqanmanta paytapas qarqumunku. Entonces, claro, imaynanpim hamuptiyku mana chaskiwankikuchu nispamiki. Kunan kaqaya nichkan rikaw, anuncia medidas ante marcha de toma de Lima del centro histórico nispa nichkan. Incluso mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, sino qayachkan incluso gobiernotapas, kay tayta Reggiardo, tayta Balcázar, Policía Nacional Perú hinaspa kay Fuerzas Armadastaya kamaykachi ama kay Limapi chay paro protesta nisqan kananpaq nispa. Mana kaytaqa wawqillaykuna pallaykuna kunan kay defensa del voto nisqallanpaqchu, sino posiblemente sichum ganarunqa Keiko hinaptinqa movilización kanqa incluso 28 de julio chay juramentachkaptinku hinaptin chay perique kay llapa militarkuna policiakuna chay cuentollawan presochaspanku manchachinqaku chay protestaqkunata wawqillaykuna pallaykuna. Dirigentinkunata imapam kayman hamunkichik marcha kay delito nispa riki chay ninankupaq qaya. Incluso Balcazartapas mañachkanña kunan kay pronto movilizacionkunapaq, porque llaqtakunapim organizakuchkanku, ari ña karunña hayninpa, riki hayninpami mana qayna punchawchu. Movilización justamente chay movilizacionmanta rimarisunchik kaqaya. Protesta contra Jurado Nacional de Elecciones. Protestakuna kachkan chaypi wakpi kay Jurado Nacional de Eleccionespa contranpa wawqillaykuna pallaykuna, porque a ver, mamallay, mam kaypis kachkan huk willakuy. Porque kay votonchiktamiki yanqachayta munachkanku. Kaqay kaynam karqa hayninpa riki movilización wawqillaykuna pallaykuna. A ver, qhawaykusunchik. Kayqa qayna punchaw movilización kaqmi kasqa. Qayna punchaw movilización ruraykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Porque hayninpa rurarqakuña y kunan Amigo de la República, muy buenas noches. Lehuaín Fernández informando de diversos gremios, el FOB y otras organizaciones también, con carteles como esto, dice abajo el Fujimori, ¿ah? Abajo Fujimori, transparencia electoral es lo que está. Bueno, vamos a hablar con varios de ellos. Bien, vamos a hablar con varios de ellos. Bien, bien, vamos a avanzar por acá. Ahí está. Fujimori nunca más. Bien, vamos a hablar, vamos a estar mostrándoles imágenes. Ahorita la movilización está avanzando en la Plaza de Armas hacia el Parque Pino de la ciudad de Puno. Vive el voto del pueblo. Roberto es el presidente, dice acá otro cartel. También acá hay otro cartel, dice abajo el pacto mafioso, el pueblo ha decidido a Roberto Sánchez ya es presidente. OMPE. Kayna riki hayninpamanta qallaykunña movilización kunan kachkanchik miércolespi, ¿no? A juevespi nisunchik, martesmantam qallaykun kay movilización porque kay Jurado Nacional de Elecciones fraudeyta munachkan riki, ¿ya? Entonces qayna punchawqa masña karqa, mastaña hikutakurqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces kay Punopi ñiki qallaykunña porque imaynanpi Punopi, porque puniñukunapa votontami anulayta munachkan, kunallan chaymantapas rimasunchik. Ahí está, kaynam karqa riki chay protestakuna wawqillaykuna, pallaykuna. Kayqa Limapi, Plaza San Martín wawqillaykuna, pallaykuna. Kay huknin ñaqa qhawasqanchikqa Punopi, ¿ah? Además, todos, bueno, no, a la comunidad de JP, a los abogados, como dicen ahí los compatriotas, que puedan pues estar apoyando, compañeros, porque en estos precisos momentos hay una brutal represión, hermanos, a todos los compatriotas. La Plaza San Martín prácticamente está ya llenos de policías, compatriotas. En estas condiciones está, vean ustedes. Repetimos, información de último minuto para todos nuestros seguidores de Chasqui TV Oficial. A ver, este no es. Por acá tenemos las imágenes de último minuto. A ver, este creo, este es. Este es, compatriotas. Vean ustedes, repetimos. Esto es lo que está aconteciendo en el centro histórico de Lima. Hermanos, compartan, compatriotas, por favor. El Acá, perdón, este es. Redes sociales nos intentan callar a nosotros que hablamos la verdad, hermanos, ¿no? Nos han bloqueado por la parte de ella, no tenemos señal. Antes cubríamos con toda normalidad. Bien, repetimos, vamos a estar desarrollando esto y muchos más, compatriotas. Repetimos, vamos a ver, vamos a tratar de acomodar. Vamos a presentar en estos momentos, hermanos, no se desesperen. Recién estamos iniciando. Punchaw hasta chay señal nisqankunatapas bloqueado de señal nisqanta churaykuptinku hasta apagakurqa wawqillaykuna pallaykuna transmisionkunapas. Vamos a ir en dónde están los Entonces qayna punchaw ña protestakuna qallaykunña kay Jurado Nacional de Eleccionespa contranpi. Kay Ayacuchopipas karqataq wawqillaykuna pallaykuna protestas, protesta karqam kay Ayacuchopipas. Kaynatam riki protestata ruraykurqaku kay Jurado Nacional de Eleccionespa contranpi riki. Los militantes del partido, por el partido Juntos por el Perú, convocado por el coordinador regional. Aslla lluqsiytaqa lluqsiykamunku, pero allin allinñam mana riki lliwchachu kaypi convocatoria karqa general, pero mana chay convocatoria general ruwanapaq hinaraqchu kachkan, porque hawan hawanllaraq kachkanchik riki lliw runapas kay Jurado Nacional de Elecciones frauderamunqa hinaptin nisusiqa riki lliw pawakacharunqaku riki. Pero kunanqa kay manchachikuy hinallaraq kay protestakuna riki kachkan wawqillaykuna paykuna. Imaynanpi kunallan chaykunata qhawarisunchik ari kaynam kay Ayacuchopipas apakuykurqa chay movilizaciones wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq Limapi, Limapi riki kachkan grupo de kay Juntos por el Perú kaqkuna imata ruraspa paykuna riki chay Jurado Nacional de Elecciones punkunpi tiyapayachkanku chay votokunata cuidaspaya, votokunata cuidaspa. Pero imataq pasakurun chaypi? Kay municipalidad de Jesús María chay chayman pertenecen riki o chay chay distritopi kachkan kay Jurado Nacional de Elecciones. Chay municipalidad de Jesús María wawqillaykuna pallaykuna kay alcalde Jesús Alberto Galvez Olivares yakuwan talliykachin chaypi chay parquichapi chay área verde nisqanpi samaqkunata, porque chaypi ña desde domingo tutamanta puñupayachkanku kay Jurado Nacional de Elecciones wawqillaykuna pallaykuna. Pero ima pasakurun chay rochabús nin chay yaku apaqwan riki yakuta talliykarin kay pampapi kachkan yaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaqa más bien qhawaykusunchik kaynatam riki chay yakuwan talliykusqaku chaypi kaqkunata. Yaku karpakunaman a propósito karpakunaman plantaman talliq hinalla riki karpakunaman nuyuy nuyuytaraq. Ari chaynatam ruwarullanku kay napi riki kay Jesús María nisqanpi kay alcaldepa foton kaypi kachkan riqsinapaq paymi yakuwan talliykachisqa. Pero kay alcalde Jesús Alberto Galvez Olivares imanintaq Pay nin chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa ñuqaykuqa plantachakunallatam parquchkaniku. Chay runakuna suchurikunmanmiki parquchaykunaykupaq nispa disimulan wawqillaykuna, pero ña denuncia kachkanña kay alcaldepa contranpi rikaw. Porque alcalde yakuta talliykachin a propósito rikaw, chay parquepi tiyaqkuna lliwtaqmi kay parquepi tiyarusqaku riki. Wawqillaykuna pallaykuna karpakuruspankuraq, ya. Entonces chaypi riki nichkan kay alcalde manamiki ñuqaqa parquchichkani plantachallatamiki. Sapa sapa tukasqanpim, sapa tukan punchaw chaypim parquniku. Plantachakunamiki mana chayqa chakirunqa, chayllatam parqunikuqa manam runatachu nispa. Entonces chay parquq nisunchikyá chay carroyuq, porque carromanta kay cisternamanta parquchkankuqa. A propósito chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Mandasqa. Alcaldichik mandan, kaqninchik mandan, porque kikillankumantaqa mana chaytaqa ruranmankuchu. Acaso ñawsachu kanku? Wicha runatachum sachatina qawanku, no sé. Wawqillaykuna pallaykuna, kay yakuta talliykarinankupaq rikaw, karpachankunata especialmente talliykarisqa kaypi videota qawachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña denuncia kachkanña kay alcaldepa contranpi, pero paymi chayta contestakuchkan, ma ñuqa plantallatam parquchini, turnomiki tukarqa chaynallapi, así que turno tukasqanpiqa parqunkumiki, manamiki runa nuyuchiqchu rinikuqa nispa disimulanman kasqa. Chayndamiki kay observadores de la OEA, mamallay mama, kunan isusaqa kay fuerteman yaykusunchik. Observadores de la OEA nichkan wawqillaykuna pallaykuna, fraudim hamukuchkan nispa. Porque chay elecciones punchaw tukurun hinaptin kamas chay tutallam yupayta qallarirqaku a nivel nacional. Pero extranjeroñataqmi iskay punchaw mana yuparqakuchu. Puntakunataqa riki hina wakpi yuparuspam fotuta mandaykuspan riki apachimuqku. Porque kay kunanqa riki tecnología maypipas chaypipas wawqillaykuna pallaykuna, principalmente Estados Unidos, China, chayna Europa chaykunapiqa tecnología kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna apachinapaq. Hasta celularllapas suma sumaqtam riki documentokunataqa hasta escaneado nisqantapas ruran riki imam kaqchata wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayta rurasqachu porque kay Jurado Nacional de Elecciones huk congreso ya ruraykapun riki kay Jurado Nacional de Eleccionespaq a propósito wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nin riki manam chaypiqa yupanankuchu apachimunankupunim kay Jurado Nacional de Eleccionesman nispa. Imapaq? Porque chay ñanpi chay actakunata huk actawan cambiamunankupaq chayta chay leyta ruraykunku. Porque incluso chay valijas diplomáticas nisqanpa riki apachimusqaku, pero chayqa riki chay autoridadkunapa makinpi chay llavikuna. Entonces chay canciller o ministro de Relaciones Exteriores paypa makinpi, payqa fujimorista nichkanku, paysi kicharachispan cambiarachinman karqa suficiente chay iskay punchawpi chay datoskuna cambiachinanpaq ninmi riki. Kaq kaypi nichkan OEA puni wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq mana extranjeropichu chay digitalizarqaku chay actakunata nispa rimarin. Ari chayqa allin rimaya mana yanqachu. Porque kunan kay tecnologiawanqa facillan, incluso kunanqa chay inteligencia artificial chaykunawanqa hasta doctorkunapas karullamantaña no, operanqaku. Incluso kachkanñachusmi chay karullamantaña operanakuypas mana necesarioñachu porque operacionpaqa riki kay antigua tecnologiawanqa necesariamente personal chay especialista tamiki apachimunaraq kaq, contratamunaraq kaq. Kunanqa mana online, operación online. Entonces, kunan kay tecnologiapa tiemponpi imaynanpitaq mana chayta ruwarqakuchu, puntakunataqa mandamuqku rika a través del fax. Kunanqa mana wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Chay domingo punchaw, chay elección punchawsi, chay embajadakunapa punkunpi, o sea, chay local de votación, maypiya chay local de votación kichaykurqaku posiblemente en embajadapi rikaw. Entonces chay punkupis kay Abimaelpa fotonta en vez de kay Roberto Sánchezpa foton churanankuta churarusqaku. Kay Abimaelpa runanmi kay Roberto Sánchezqa nispa wawqillaykuna pallaykuna chay fotokunata chay publicidad nisqanta aypukusqaku lliw kay extranjeropi Estados Unidospi, Europapi, llaw llaqtakunapi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayta rurarqaku riki mana kay gobierno peruanollachu, mana kay fujimoristakunallachu, sino con apoyo de Estados Unidos riki wawqillaykuna pallaykuna ama ganananpaq. Chaynapi miki extranjeropi votokuna masqa Keikopaq kachkan. Y chay iskay kachkan. Primero chay votay hora chay campaña karqa, hinaspapas de frente chay punkunpi votankiq Keikoman, ma votankiq Keikomanmi nispa ninmanku kasqa rikaw. Entonces, pero chay voto punchawqa riki prohibidoñam chaykuna rurayqa, pero manas chay diplomático o cancilleres nisqankuna rikurisqachu. Wakiqa quejakuyta munanku rika pitaq encargado, a ver, quejakuyta munaniku kaymi pasakuchkan nispas riki llaqta masinchikkuna quejakullanku, mana pipas kanchu chay queja chaskiq. Kay Perupiqa riki quejakuykun hinaptinqa pawarin transparencia, defensoría del pueblo, hasta fiscales, pawarin riki. De aymis denuncia kaykuptinqa. Chay punchaw manachu achka detenidokunapas karun, yaqa tawachus, incluso siku karunraq policiawan kay fiscalkunaqa por intervención. Entonces, chaynakuna pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna chay elección punchaw. Primero, chay direccionamiento. Segundo, chay cuentay hora, yupay horapas votokunatas kay tayta Roberto Sánchez pata kitaykuspa Keikopaq yapaykunmanku kasqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki mana suficientechu, solo claro kay como domingo tutata niramurqaña kaynawanmi ganachkan tayta Roberto nispa hinaptinqa chay extranjeropi chayta riki qiwimusqaku chay votota pasanankama riki. Chaynapas kachkan nichkanku, ciertochu chay imaynaya porque chayta riki qatipananku wawqillaykuna pallaykuna, pero pima qatipanqa. Si chay fiscaliapi kachkan chay mama Patricia Benavides, chay fujimorista cuello blanco. Payqa riki maqta yarqaywan kakuchkan riki kunan kay izquierdistakunatam riki siqukuykus watakuykusqan mana gananan deqasaqchu nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Paytam churaykunku riki chay kay elecciones qhawaqta. Kaqaya kay tayta Samir Villaverde paymiki chay servicio de inteligencia privadopi llamkan. Payriki nin, kay Sánchezta sichum proclamanqaku hinaspaqa nadachalla votochawanmi proclamaykunqaku porque fraudemuchkankum. Chay votokunatam tikramuchkanku hinaptinmi ariki ganaspaqa ganacharunqa nadachallawan nispa riki. Justo chaymi qhawakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kaypi justamente kay prensatapas kay observadores de la misión europea nimuchkan. Prensa peruana Roberto Sánchezllata atacan. Imaynama chayqa neutral chiki kakunmankuqa prensaqa, como prensa imam kaqta willakunmanku nispa, rikaw. Pero kay prensa peruana nispaqa nichkan chay prensa limeñataya principalmente, chay claro kay llaqtanchikkunapis kachkanta, rikaw, prensa fujimorista. Paykunami que Roberto Sánchezpa contrallanpiña tuta punchaw rimakunku riki, payqa kayna waknam quitarusunkis imaykitapas. Terrukukunam chaypiqa kakuchkan, chay movadejkunam chaypiqa kakuchkan, tukuyta riki kay Roberto Sánchezpa contrallanpiña rimakunku wawqillaykuna tuta punchaw. Y chayta riki kay misión observadores de la Unión Europea, Unión Europeamanta kaqkuna kayqa rimachkan wawqillaykuna palaykuna. Denunciachkanku riki kay prensa peruanam kasqa chayna nispa. Mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso ña jurado nació elecciones kunan punchaw ña prepararunkuña kay mama Keikota ganador churanankupaq. Simplemente un clic y listo, publicado wawqillaykuna pallaykuna, ña resoluciontapas kunan punchaw preparachkankuña. Pero manaraqtaq kay conteo votoqa tukuchkanraqchu, pero ña riki paykuna umankuman churarunña, ña riki qiwirunkuña votokunata, o sea, falsificarunku, tikrarunku ya. Sánchezpa votonkunata riki quitarunku hinaspa Keikota yapaykunku, hinaptin ya chaykunawan qhawachkankuña kay mama Keiko ganananta riki. Chaysi kunan punchaw kay portal de Jurado Nacional de Elecciones nisqanpi, claro, qhawaqkuna qhawachkanku riki, tarirunku kaqay kaypi puesto publicasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi kachkan, a ver kay portalta wiñaykachisunchik justo kaqay portal de Jurado Nacional de Elecciones. Kaqay riki presidente, primer vicepresidente, segundo vicepresidente, lliw sutintinña kaqay kaypi. Kaq waqtachanpi churachkanña riki historiankunatapas. Pero huk ratuchallas wawqillaykuna pallaykuna chay riki seguramente actualizaraku hinaptin riki escaparamurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay ratullanmansi borrarunmanku kasqa, pero chaykunawan riki paykuna ña riki musyachikuchkankuña kay fraude rurasqankuta. Hasta ña portal jurado nacional de eleccionespipas Keikom ganaron, paymi presidentanchik nispa ña churamuchkankuña. Imañama kayqa wawqillaykuna pallaykuna, así que Keiko y su fraude se viene con todo nichkanku wawqichallaykuna panchallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu rikaymanta rimaspaqa. Kaqay riki kay fraudemanta rimaspa imaynakunas kay fraude hamuchkan. Primero qayna punchaw ña rimarqanchikña qayninpapas igual de que chaqaya chay Torres riman chaynallataq riki chay Fujimorista masinkupas rimantaq chay Torresqa riki chay napi chay Ipsuspi llamkaq riki paypa rimasqankuna chaqaya publicasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna disimulawlla paykuna ña riki nichkankuña kaynata waknata ruraspam riki ganachisunchik Keikota nispa. Ahí está una de las denuncias wawqillaykuna. Yo le digo a Larreta que tengo las pruebas de lo que he estado escribiendo en el diario Expreso. Qallachaykunninmanta uyasunchik. Kaymi kaytam denunciakuchkan mama Beatriz Mejía. Ya. Y chaysi Galarreta riki ama chayta denunciaychu yanqa kanki nispan riki kay carta notarialta mandaykusqa hinatinsi kay mama Beatriz Mejía contestakun. Makiypiqa kachkanmi prueba. Mejor uyariykusun. El señor Galarreta me mandó una carta notarial y yo le digo al señor Galarreta que tengo las pruebas de lo que he estado escribiendo en el diario Expreso, de lo que digo públicamente, de que me rectifique porque he dicho que han hecho fraude. Y esto no me puedo rectificar de decir la verdad. Yo estoy dispuesto a probarlo ante los tribunales de justicia peruanos e internacionales. ¿Usted tiene pruebas del fraude? Pero claro, ¿por qué? Porque a mí me conoce la gente que soy una persona que no se queda callada frente al delito. Entonces, me han enviado a mi WhatsApp denuncias, filmaciones, audios de todo esto. O sea, todo esto. Me dicen, ¿cómo puede decir que han estado ofreciendo 400 soles a miembro de mesa porque un miembro de mesa lo ha dicho? Y tengo el testimonio que dice, me han ofrecido 400 soles por cambiar los resultados de la mesa a favor de Fuerza Popular, a favor de Keiko Fujimori. Lo dice la persona. Y por otro lado está también Otro video en que dice, ya pues señor, no puede ser, intervengan, pues usted, ¿qué cosa está el señor ofreciendo 300 soles a los de la cola para votar por Fuerza Popular? Pero obviamente que esperaban la foto para pagarle los 300 soles. Entonces, estas cosas han pasado y tenemos las ¿No pueden ser testimonios o evidencias falsas? A ver, un ratito. ¿Qué sentido tendría que un ciudadano común y corriente, ¿no?, que no tiene por qué querer fastidiar a Fuerza Popular, de ese testimonio y que sean concurrentes los testimonios con otras cosas que han pasado? O sea, cuando tú quieres, digamos, detectar la prueba del delito, tú tienes que sistematizar las evidencias. Entonces, una evidencia 1, la 2, la 3, la 4, la 5, no, acá había un fraude sistemático y nacional. A esa conclusión llegas. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, en el año 2021, ¿tú crees que al secretario general de Pomabampas, el de Fuerza Popular, se le ocurrió falsificar votos para ganar allá? No, señor, eso ha sido nacional. Y por eso es que la señora Fujimori pudo competir con Castillo voto a voto, voto a voto en la segunda vuelta, cuando estaban contando la segunda vuelta. Esto es lo que en este momento se les ha salido, digamos, del control. ¿Por qué? Porque a pesar que han encontrado esto, porque han encontrado los paquetes, ¿en dónde han encontrado paquetes premarcados con la K? En Villa María del Triunfo, en Pamplona, han encontrado votos premarcados con la K en Tumbes, en Ucayali. El propio fiscal interviene y lo entrevistan al fiscal y dice, bueno, sí, estamos haciendo un acta, que pues no. Entonces, hay, y el tema es que en esto se ve a la policía que está sacando las cajas, la policía está sacando las cajas, no sé si ha visto ese video. Arí, kaypi kay mama Beatriz Mejía imaynatan chay fraude ruwasqankuta rimarichkan. Chay miembros de mesa, yachankuña riki más o menos chay mesapi ganachkan kay JP, dice pagaykunku riki, miembros de mesa, chaypi Keikota ganaykachimuy 400 soles, 500 solesta pagasayki nispa. Pero claro, mana riki ari ña ganaykachikiña pagawaya ninachu, sino fotota tomaykuspayki mandanayki riki chay qillqamusuqniykiman. Entonces kaypi kachkan qatipanapaq, investiganapaq llapa chay coordinadores de mesa, coordinadores de local, chay rurasqanku kachkan chay celularkunapi, WhatsAppkunapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque, por ejemplo, nisunchik yaw personero, chay personero chaypi tiyasqan riki, claro, primero firman rikurinan chay cedulapi, mana chayllachu, sino fotochatapas mandachaykunantaq. Por ejemplo, Icapi, waka Lambayeque, Tumbes, Piura chaypi imaynanpitaq Keiko ganaron chaytaqa nichkanchikña. Chay empresariokunas nisqa bonotam Keikopaq votaspaqa ganakunkichik. Bonorayku votaykunku Keikopaq. 500 solistas chay empresariokuna ofrecisqa por voto, pero imaynatataq chayta chaskinan? Markaykun Keikopaq hinaspa fotochata riki tomaykunan WhatsAppninta mandaykunan patrón kaqaya o jefecito o patrón kaqaya markaykuniñam Keikopaq ahora mi bono. Y mana Keikopaq anki bonowanña imaynataña riki ruwaspas manaña riki atinkuñachu, formal riki imaynama ñuqa aunque sea qarquruwachunpas ñuqaqa JPpaqmi votakusaq nispa niqkunatañataqsi. Sichum mana mandamunkichu Keikopaq votasqaykita hinaptinqa manam kaypi trabajota tarinkichu. Wischurusaykikum kay trabajoykimanta nispas amenazasqaku. Entonces chay coacción nisqanta ruranku wawqillaykuna pallaykuna igual kay kay Perupi, principalmente Ica y wak norte lawpi, Limapiñataq riki prensa llamkarqa riki maqtachata y extranjeropiñataq chay votay punchaw Abimaelpa fotonta en vez de que kay Roberto Sánchezpa foton churananta otaq kuskata riki churaykuspas riki chay rato aypukusqaku votaq riqkunaman. Chaynatam chay kunan kay mama Keiko riki llamkaykus qullqita riki lliw runakunaman aypukurun. Y claro, coordinadores locales, coordinadores de mesa, coordinadores distritales, provinciales, tiene su premio, pues, sichum Keiko ganaron, hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaypi kachkantaq huk hukpas, ¿no? Tenemos también aquí todas las pruebas, wawqillaykuna pallaykuna, chay fraude rurasqankumanta. A ver, kaypi justamente qaqay conteo de voto wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Keikopaq chullallapas kanqachus. Voto para Juntos por el Perú. Tiene firma. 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 Voto para Juntos por el Perú. Tiene firma el presidente. Voto para Juntos por el Perú. Tiene firma. Voto para Juntos por el Perú. Tiene firma. Voto para Juntos por el Perú. Tiene firma. Voto para Juntos por el Perú. Confirma su presidente. Voto nulo. Varias intercepciones. Señorita, el resumen de la... Resumen de recuento, tenemos un total. S. Kaypi wawqillaykuna pallaykuna qhawachkanchik. Reconteo nisqanta rurachkanku. Imaynanpitaq kay reconteo rurachkanku? Puntataqa, ari ñuqapas mesapi tiyapakuranim, hinaptinqa chay puntataqa manam. Incluso kay pasaq pasaq eleccionllapi, manam kay cédulas de votación nisqantaqa apachinachu karqa Jurado Nacional de Eleccionesmanqa. Solamente actallatam copiaykuna, rikaw, actata copiaykunki kimsaman, hukta Jurado Nacional de Eleccionespaq, hukta ONPEpaq, hukta policiapaq o militarpaqpas. Nada más tres copias. Sichum personero munanqa copiachatawan, ya, copiachata quykunki, entonces chayllam karqa. Naspaq apachinaqa kaq chay actallatam, rikaw. Y chaynallataq kichasqayki acta, yupasqayki acta, wichqasqayki acta, chaykunallata. Pero kay hayninpa eleccionpimiki kay 2021pi tayta Castillowan votokuna kunanpas kachkan chaqaya huk llaqtakunapiqa chullallam voton Keikopaq, iskayllam voton Keikopaq nispa nichkanku. O nama mayoriawanmi ganaron JP nichkanku. Y chaynam karqa chay 2021pi yachachkanchik, yuyachkanchik riki tayta Pedro Castillopaq. Por ejemplo, Paqchalawpi mana ancha voton karqachu riki, por ejemplo, Keikopaq hinaptin incluso nisqaku manam chaypiqa chay falsificaronkum chay misapi tiyaqmi riki huk chay misapi tiyaqqa manam paychu nispakuna incluso sapa chay misapi tiyaq ñuqam tiyarqani nispa presentakurqaku wawqillaykuna denuncia karqa Paqchalawmantapas denunciakuna karqa porque mana ancha voton karqachu hinaptin mama Keiko mañakurqa chay cedulataya yupachunku hina cédula kanchu yupanapaq riki solamente actalla wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmi Congreso Fujimorista chayta riki kunan eleccionpaq qiwiramun imaynama mana chulla votopas kanqachu Keikopaqqa nispa. Entonces chaynaqa chay cedulatawanya Jurado Nacional Eleccionesman apachunku hinaptin kachun mañakuy kay reconteo nisqanpaqa kikin chay cedulamanta kaqlla yupay. Porque actapiqa pantarunmankupas, por lo tanto, servikunqa. Entonces kay cambianankuqa tanto cédula votación, tanto actantinta iskayninta. Sichu hukllanta cambiarunku, mana allinqachu. Entonces kaypi chay reconteota ruwachkanku hinaptin iman pasakuchkan mana ni chulla vototapas Keikopaqqa ñawinchanchikchu, solamente imallatam ñawinchanchik, ñawinchanchik solamente nallata. A ver, kaypi kachkan. Ahí está. Votos nulos, chaykunalla, voto viciado nulo, chayllatam kaypi qawachkan chay reconteota ruwaptin. Pero resultados ima churaykamun, Keiko Fujimori 30%, Roberto Sánchez 69%. Si kay yupaptinqa manataq ni chulla votopas Keikopaqa kachkanchu. Pero claro, kunanqa pedazochata uyarichkanchik, porque kay pedazoqa manam kaychallachu, sino más hatunmi kachkan. ¿Ah? Entonces, kay reconteota ruwaptinku wawqillaykuna pallaykuna, Roberto Sánchez ganachkan, rikaw. Seguramente wakiqkunapiq actallata riki falsificaronku, hinaptin kunan reconteomi yaykuptin Keiko que hay mañakuq kunan riki na nachkanpasik, ima ninchikmi, pisapakuchkanpasik, amapas chayta mañaymanchu karqa, porque chaypi mana creerachu, 2021 pimi Castillo ganata mana creerqachu. Imaynama mana ni chulla votopas ukis kay votochallaq kanqaqa. Kay Limapiqa kaqaya tanto voto kakuchkan y provinciapiñataq mayoría payllapaq kanqaqa, a nivel nacional chik chaynalla kanmanqa nispa riki mejor. Chay cedulatawan yupasunchik nispa, pero chaypi mana kasurqakuchu porque mana ley karqachu. Kunanpaqñataq leyta ruwarunku. Sichun mayqin partidopas mañakunqa reconteota hinaptinqa kun yupanankum yapatawan, chaypaqmi chay cédulas originales Jurado Nacional Eleccionesman rinan nispa. ¿Ah? Entonces chaypim kay kachkan rika, malas noticias, ya reconteopim kay mama Keiko perdichkan nispa. Mana chayllachu kaypi pruebakunata riki kay namanta kay fraudemanta ñawinchasunchik, porque fraude muchkankuya wawqillaykuna pallaykuna, manaya hukchallachu kay mama Beatriz Mejíapas nichkan. ¿Ah? Achkam kachkan pruebakuna nichkanmiki. ¿Ah? Justamente ahí está también. A ver, a ver. Fraude, Señor, descuento de por lo que no votos entiendo. evidenciado. Aquí está la cantidad de votos que tenemos. ¿Ya? Tú pones una hora antes y tiene 125 votos más. Y si actualizas hasta ahorita, tienes 125 votos menos. O sea, nos han quitado 125 votos. Y lo mismo ha sucedido en las capturas de la ONPE que tenemos nosotros. Se puede ver que poco más de una hora después hay una reducción en el porcentaje del conteo total. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, huk Fraude hukpas chaqaya kachkan, ¿no? Hasta jurado las elecciones yupachkan, yupachkan, chaytaqa hawa hawaranim chay puntatapas kunanpas chay maschus kachkaraqa, pero mañataq ñuqa fotota tomaykunichu, maschus kachkaraqa kunanqa menusyarun nispa riki. Entonces, maylawmantaya chay hackerkunachiki chay datokunata riki wawqillaykuna pallaykuna falsificamuchkan. ¿Ah? Eso me parece muy mal, wawqillaykuna pallaykuna, chaypim chay fraude riki. ¿Ah? Porque fallaqa kanman, chay actapi pantarunman, chay yupaq, chaykuna kanman, esas son fallas, ¿ah? A veces apurawpi pantarunman, huk número churarunman, yupay pantarun, pero son actas observados nada más, pero kaypiqa kachkan pruebakuna, riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces chaymi chay pruebakunata qhawachkanchik, kaypipas huk kachkan, kaypi qhawarisunchik llapanta. Una denuncia pública no es posible. Yo estoy viviendo en Argentina y he ido a votar y la señorita me dijo que yo no he hecho cambio de domicilio, yo pertenezco en Perú. Bueno, no voté. ¿Y sabe qué? Está figurando acá en la página como que he votado. ¿Quién está haciendo esto? ¿Quién? Imagínense, ustedes ya saben quién está haciendo toda esa Es una trampa. Estafa. Me han estafado no solamente a mí, a todo el Perú. Todo arreglado, mi amigo. Estoy todo, con mi todo amigo. arreglado. Gente, buenos días, buenas tardes, chicos. Mi amigo ha sido personero acá. Cuéntale La tu verdad, experiencia. gente, una tristeza, lamentablemente, un afano, amigo. ¿Sabes qué? El gobierno que está actualmente, no sé si la OMPO, el gobierno, no sé quién está manejando toda esta cosa, todo arreglado. He sido personero acá en la Argentina y ha habido ánforas, listas ya marcadas con el partido Keiko. A gente muerta encima. Gente muerta también, señores. Votando. Compañeros que han ido a votar, que dicen, ah, yo sus parientes no, que no votan, ¿por qué? Porque ellos votan en Perú. Ahí acompañarlo y sin embargo figura que ya votaron en Perú. ¿Ves? ¿Qué Eso nos pasa, es una estafa, es señores? una ¿Qué estafa, nos pasa? amigo. ¿Hasta cuándo nos vamos a dejar? ¿Qué? Chaqay wawqillaykuna pallaykuna paysi Limapi votan, pero Argentinaman pasakusqa llamkapakuq riki, aw. Tiene que Argentinapi asuykun votaykuysaqya wiraquchakuna nispa embajadaman. Tinsi manam sutikiq kaypiq kanchu, Perupim kachkan sutiki, manam cambio domiciliariota riki ruwasqankichu, wakmanya riy votaq nispa. Pero imaynama chay horaqa votaqa kallpamunqaqa. Entonces manaña votanñachu, ya. Pero kunan revisaykun qhipataña riki multa multatachik pagarusaq nispa imaynapi chay revisaykurqa hinaptinqa votasqan kachkan. Pia paypa sutinpi votaron. Chaqa nichkan hasta wañusqakunapa sutinpipas lliwmi votaronku, mana chayllachu, sino anforakunas Argentinaman chayasqa Keikowan marcasqaña. Marcasqaña, simplemente yupaykunallaña wawqillaykuna. Necesarioñachu ni elecciones pues wakpiqa apakunan karqa, simplemente marcasqaña como Argentina de la derecha bruta achorada de Milei. Aquí no pasa nada, entonces ya chayman marcasqataña lliw llapa chay cédula de votación apachisqaku solamente chaypi mesapi tiyaq o embajador firmaykuspan Keikom ganaron nispa apachimunallaña, pero Argentinapiq nichkankutaqma como Milei kichkan riki presidente derecha bruta achorada Mileiqa riki waqachichkan argentinokunata. Tinqa Argentinapiqa manam votonqa kanchu Keikopaqa nichkankutaqmiki, kaspaqa kachkan aschalla nispa. Aschalla kachkan imaynanpi porque Milei wakpi derecha bruta achorada y malta portakuchkan argentinokunawan asno aychakunata mikuchichkan. Kay partita tukuykusunchik kunan mana paqarinpaq dejasunchu wawqillaykuna aunque hora ganaruwanchik igual. Ahí está Fujimori promete venganza nichka. Pipas ñuqapa contraypi rimaqkunaqa opositores políticos se van a ver chay taytanpa tiemponpi hina riki leyta ruwaykamunqa. Por ejemplo, ñuqa redes sociales ninta riki rimachkani paypa contranpi hinaspaqa riki por calumnia, difamación riki denunciaykuwanqaku y uchku wasipaq riki y ñuqa hina rimaqkunata igual apaykachinqa prensamanta rimaspaqa. En cuanto a los líderes, kay líderes sociales, chay protesta y munaqkuna dirigentenkuna denunciaykarinqa. Ya tú eres terruco señor o kayta wakta ruwachkanki señor, ya así que te vas a la cana. Hinaspa chaynata gobernanqa wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki chayta rimapakuchkankuña chay ukupi rikaw kay mama Keikopa chay muyuriqnin ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kaqaya Fuerza Popular si chay clonación de 1700 mesas nisqanta ruraron. Fuerza Popular. Entonces, Jurado Nacional de Elecciones riki kay actakunata anulanan riki wawqillaykuna. Ahí está, 1751 mesas de sufragio. Chaypin chay clonación karon nispa. Imaynanpitaq chay clonación karunman karqa? Chaypi ariki, o sea, huk mesapi ganaron Keiko, entonces chayllata riki hukta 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 ruwaparunku wawqillaykuna pallaykuna más actakunata rikurachinku. José Gutiérrez, pay José Gutiérrez nirqa riki lunesllata fraude hamukuchkan nispa, pero imaya pasaron, pay amenazaykunkuchu imatay chay nirunpas nati kunanqa nichkan manam fraudeqa kanchu ari chay punchawqa riki tumpa mana allinchakunata qhawaspataqmi chayta nirqani nispa disimulakuchkan wawqillaykuna paykuna. Pero yachachkan pay riki chay fraudekunata informe paymanpas chayachkan riki desde las defensorías a nivel nacional. Mana chayllachu, mana chayllachu, kay tanto Fuerza Popular, tanto Keikotaqmi wawqillaykuna pallaykuna, claro, Keiko y tanto Juntos por el Perú, riki anulachiyta munachkanku, chaqay nichkanchik chay actas clonadas chaytas anulanqaku nispa. Entonces kaypi Fuerza Popular denunciakuchkan, kaynata nispa, waqapakuchkan paykunapas. Juntos por el Perú me anulapuayta munachkanku 2300 actas electorales, 2300, chaypiqa hayka vototaq kakun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata personero legal de Fuerza Popular rimarikuchkan. Actaykutam anulachiyta munachkan nispa llapa prensata qayaykuspa denunciakuchkan. Ahí está, pero Fuerza Popular pues anulachiyta munachkantaqya kaqaya. Fuerza Popular anulachiyta munachkan 7000 votos rurales de Puno. Chay 7000 pues kachkan 1000 votos Keikopaq y 6000 votos Roberto Sánchezpa. Entonces, como Punopi ganaron Roberto Sánchez, no chay Robert Sánchezpa ganasqankunata riki anulachiyta munachkantaq. Mana chayllachu kaypi kaqaya wawqillaykuna pallaykuna, kaypi kay Punomanta rimaspaqa, ahí está, más 7014 votos Punopi kachkan riki total, chaymanta riki kay 5932 votos kachkan Roberto Sánchezpa. Anchayta riki anulachiyta munachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki chaynallataq Cancillería, Cancillería willawachkanchik riki extranjeropiqa kunanqa aschallas votaykunku. Kay hayninpa primera vueltapis más de 400 votasqaku. En realidad casi 800 kachkan riki registrasqa votanankupaq, pero manas llapanku risqachu riki hayninpapas. Y kunanñataq riki 600 a 400 llata riki yuparqaku y justamente allá casi casi 400, ¿ah? Faltachkan hukchallaña, hukchallaña, a ver, 19 más 1, 0, 0, ¿no? Manam faltanmi, ¿no? 11, 11.000 votos faltan, riki 11.000 votos, mana, sino 11.000 votantes, nisunchik ya. 11.000 votantes faltachkan, riki wawqillaykuna, pallaykuna. Pero ña Cancillería nimanchikña kay 309.000 electores karun extranjeropi, mana llapankuchu votachkan. Una tercera parte, ¿ah? Prácticamente una tercera parte ya votaykamunmanku kasqa extranjeropi nispa niwachkanchik riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ahí está, aviso de la Cancillería, wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces chaynam chay pasakuchkan riki, ¿ah? Entonces kay clonacionmantaqa ña rimarunchikñachusmi, kay kay hanachapichusmi chayqa kachkanña. Sí, chaymantaqa rimarunchikña. Yanqañam chay clonaciontaqa repetisun riki wawqillaykuna, pallaykuna. Así que chaynam kachkan wawqichallaykuna, panchallaykuna. Bueno, ripuchakunanchikpaq ya, ripuchakunanchikpaq, pasachakunanchikpaq kayna. Ah, chaynatataq qhawaykusunchik riki. Kunanmi riki qayna punchawpaq, qayna punchawpaqmi riki mama Keiko ganadora rikurirun, pero manaraqmi yupay tukunraqchu, ya, manaraqmi yupay tukunraqchu, pero mama Keikotam ganadorata riki rikurachinku. Hinallam kunankamapas ganachkan mama Keiko. Imaynanpi justamente kunan chay diapositivata churaykusunchik. A ver, kayta mana rikukuchkanchu, mana rikukuchkanchu, un ratito. A ver, a ver, ahora sí, kunan se acomodachaykunchikña. Kachkan riki wawqillaykuna, pallaykuna, kay yupay al 98% faltachkan iskay iskaycharaq. Entonces kunan ganachkan mama Keiko wawqillaykuna, pallaykuna 50.003%. ¿Ah? Que na Robert Sánchez ñataq richkan qhipachanta 49.997%. Entonces, kaypi kunan última, kunachallan actualizado a las 9:15 de la noche. Casi casi 1000 votoswanña ganachkan Fujimori wawqillaykuna. Imaynanpitaq, a ver, a ver, a ver, kaypi, kay Peruta qhawaykusunchik. Perupiqa Roberto Sánchezmi ganachkan wawqillaykuna. Ahí está, 50.217% kachkan Roberto Sánchezpaq, Keikopaqñataq 49.783%. Maypim kachkan chay problema mama Keiko ganananpaq? Extranjeropim wawqillaykuna. Extranjeropim, ya. Entonces ahí está, votos extranjeros, chaypimiki ganachkan. Justamente manachu chayta chay rimachkarqaku chay Klimper, manachu uyarichkanchik audiota, Klimpermi kaynachata nichkan, ya, voto extranjeropim ganachkanchik, chaywan ganarusunmi nispa, y huk iskay votota kay Perupi Robert Sánchez pata anulaykachisunchik, ya suficiente, ya ganaron, ya aunque sea nada challawanpas ya ganaronmi nispa riki manachu kusisqa rimachkanku, kunanqa ña kikistakuna festejachkankuña, kusisqaña kachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Kay conteo kachkan extranjeropi haykapiñam al 94.4%, faltachkan achkacharaq wawqillaykuna, pallaykuna. Ya, achkacharaq faltachkan kay votokuna yupay. Entonces, a ver, total extranjero haykañataq kachkan, a ver, yupaykusaq kaypi 1884, no, 184, 4, 35 más, a ver, 106, 338, 290. 290 kaptinqa, a ver, A ver, a ver, a ver, esto kunallan kayta qhawachaykusaq kaynan pachata suyachaykullawaychik. Ah, qhawachaykusaq kayna, a ver, extranjero. Ya, ahora sí. Ahora sí ya nos vamos a la cifra kayman kutirinchik al 94% extranjero. Haykañataq kunan votarunmanku kasqa. ¿Ah? A ver, según a ver, según Cancillería, a ver, mamallay mama, kaswanñataqchu kay. Suyachaykuwaychik kayta kunallan kasurachikusaq. A veces pasa, pues eso, a ver, un ratito. Kay botonmi ñitikurun, ahora sí ya está ya. Pero maypim kachkarqanchik. A ver, voto de Cancillería, chaytam qhawachaykuy munachkanchik. Ahí está. 309, más de 309. Chaynata niwachkanchik, riki, aw. Entonces, si hay más de 309, prácticamente ya tukurunña wawqillaykuna pallaykuna yupayqa. ¿Ah? Si hay 309, ya pues kunan haykataq kachkan. 290. Ah, entonces falta 90 kaptinqa. No, pues son más de 16.000 votos nulos. ¿Ah? Entonces ya extranjero piqa nadie chayllaña voton kachkan kay nacional, a ver, nacional qhawaykusunchik cuánto por ciento kachkan kay Keikopaq yapatawan. A ver, eso es extranjero al 63% ganachkan. A ver, 94% ganachkan, 63% an mama Keiko. A ver, en extranjero, a ver, mientras kay Perú piñataq riki 50.217% an ganachkan Roberto Sánchez y faltachkanraq 2%. Ah, chaypis faltachkanraq 2%. Así que hay casi, casi 1 millón de votos nulos kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay kaynam kachkan resultados, entonces kay porcentaje champichika mínimo chawan ganachkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, total nacional casi 1000 votos, ¿ah? 1000 votos van ganachkan. A ver, cantidad de votos. Cantidad de votos. No, ya no, no está ganando con 1000 votos. Está ganando con 35, 34, sí, casi 1000 votos. Casi 1000 votos más chanwan o menos chanwan ganachkan riki mama Keiko. Pero kaypi wawqillaykuna pallaykuna chay reconteo de votos nisqankunata ruwanqaku porque hay 1600 actas raqakuchkan riki observanapaq wawqillaykuna pallaykuna. Kaypimiki kay anulachiypi, yupachiypi, chaypi rikaw, chaymi mesa, mesa piñankunanqa chaypim llamkaykunanku riki coordinador de mesa mana puñuchaykuspa, manachu contento kanku mesapi, hay que hacer reconteo pues, hinaspa chayqa demorakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chay mana avanzachkanchu 98 llapiraq, 98.2% llapiraq kachkan a nivel nacional. Bien, chaynam kachkan kay resultados wawqillaykuna. Chayñataq ripuchakunanchikpaq mundial ña qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna waka Mexicopi, Estados Unidospi, Canadapi ña inauguración kaykunña México y Sudáfrica pukllachaykunku y México ganaron 1-0 wawqillaykuna pallaykuna. Hina allpanpi México ganaron 1-0 a los sudafricanos. Pero imataq pasakurun chaypi riki kusikuymanta kay hincha alemán, Alemaniapa chay hincha alemán rika, ñuqanchikpas manachu hincha peruano israelita hasta Rusiakamapas rirqa. Entonces tenemos también otro hincha alemán de 81 años, machuchaña, paysi wañuchakun wawqillaykuna pallaykuna, paro cardíacowan chay estadio Punkullapi. Estadio Punkupiña wawqillaykuna pallaykuna. Así que chaynam kachkan kay asunto. Ña qayna punchaw nirqaykichikña kay pukllaymanta rimaspaqa Estados Unidos riki mana visata quyta munanchu pukllaqkunaman, mana visata quyta munanchu chay oficialkunaman, por ejemplo, al mejor árbitro de la FIFA mana qusqachu visata y equipo técnicokunaman y kunanñataq riki mana huntaqchu hinchakunamanpas. Wawqillaykuna pallaykuna, así que pésima atención de Estados Unidos nispa quejakuchkanku kay mundialmanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaymanta kay fraudemanta masta rimariyta munarqanchik, pero paqarinkuna minchakuna kachkanraqmi rimarinanchikpaq. Imaynas kay votokuna chay reconteo nisqan apakunqa chay actas observadaskunapi, chay votokuna anulachiy imaynas apakunqa, tanto Juntos por el Perú, tanto Keiko igualmantam anulachiypi richkanku. Bueno, así que yapatawan ninchik mesapiñam riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypiqa ñuqanchikqa si cristiano kaspaqa mañakunanchik riki allin llaqtanchik gobernaq yaykunanpaq. Ña Keikopataqa ña nikichikña kaypiqa mana riki wawqillaykuna pallaykuna pay gananantaqa munallaswanchu, paywanqa problemam qallakuykunqa riki kay Perupi. Primero, manam kay hawkayay kanqachu. Segundo, llapa imanchiktapas lliwmi rantikuyta tukurunqa riki, privatización nisqanta lliw ruwakurunqa riki. Hinaspa, claro, kay qatillinkichikkunaqa kay principalmente coordinadores provinciales, regionales, coordinadores de locales, distritales, paykuna esos riki premioyuq riki wawqillaykuna pallaykuna kakunqa ganaruptinqa. Pero el votante, votante, votanteqa riki usuchisqa kasunchik, quizá bono chay chaykuna lluqsichaytaqa lluqsichamunqa, pero llapa imanchiktami rantikurunqa, hinaspa qallakuykunqa riki, llapa minakuna riki a nivel nacional lliw huklawman despachayta riki wawqillaykuna pallaykuna, porque iskay kuti y kunan kutipi haykatataq debikuchkan llapa empresariokunata, empresariokunaqa riki hapikuykunqa, ñuqaman kayta quway mama Keiko, ñuqaman kayta quway, ñuqaman ñuqa kay obrata ruwasaq, ñuqapaq kay mina, ñuqapaq kay empresa, ñuqapaq paymiki dueño kachkan, no interesa ya, payman kitaykusunchik hinaspa ñuqaman quway nispa lliw wawqillaykuna pallaykuna riki, tanto empresas nacionales extranjeras chay qatillinkichus chaykuna riki kay Perú suyunchikta lliw imaynam tantata aypunakuchkaq hina lliw aypunakurunqaku. Mientras Roberto Sánchezwanqa mana chay pasakunqachu riki, mana chay pasakunqachu, pero Keikowanqa chayqa pasakurunqamá. Pipas protestayta munanqa, militar, policía te manda, te mata, listo, asunto solucionado riki, Keikopaqqa. Pero llaqtaqa toda la vida qipanchasqalla kanqa riki, chaynapi mana pay gananantaqa munaswanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, pero qam quizá no, izquierdaq kayna waknam llapa cristianoqa izquierdapa contranpin comunismo kaynawan nichkanki. Bueno, esa es tu opinión wawqillaykuna pallaykuna, ruruyninta qhawayqa ama izquierda derecha nispa mana cuenta tukuspaqa ama rimaychu, ya, simplemente eso. Ripukullani. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.